yw hwb cymuned Newydd, wedi'i leoli yn Neuadd Goffa Newydd, Ceredigion. Perchnogion y Neuadd ydy cyngor Sir Ceredigion. Mae gwirfoddolwyr yn gofalu am ein mannau awyr agored. Ac yn ddiweddar, fe benderfynwyd wella darn bach wrth ochr yr adeilad. Roedd yn drist ac yn llawn chwyn. Yn gyntaf, fe glirion ni a'i lefelu. Yna, fe ddefnyddiwyd sglodion pren ac adeiladwyd gwelyau tyfu. Roedd angen gwelyau uchel i'w gwneud yn hygyrch i bawb, yr hen a'r ifanc. Fel y gwelwch, rydym wedi gwyddnewid y lle. Mae afancod Newydd wedi plannu llawer o lysiau a blodau hyfryd lliwgar. Mae'r afancod yn ymwelwyr rheolaidd ac maent wedi dysgu llawer am yr ardd a thyfu. Defnyddir y gofod gan gylch meithrin hefyd. Mwynhaodd y plant dyfu blodau haul, India corn, courgettes a ffa. Planwyd blodau mewn i'r esgidiau glaw gan Sharon Evans, swyddog ddatblygu, a'i 3 o wyrion. Mae'r gwely per lysiau wedi ffynnu, ac mae unrhyw beth dros ben yn cael ei rannu ymysg y gymuned. Roedd yn gyffroes i weld dreinog. Gobeithio iddo ddod o hyd i chwilod blasus i fwyta. Gobeithiwn bydd yr ardd yn cael ei fwynhau gan bawb sy'n ymweld.